Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Türkiyanın baş konsulu Komratta sayın Hasan Akdogan. Çok saa olun, zaman hayır olsun sizä, sayın Hasan, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün. Sanêrım, ani yazacez bir meraklı programa. Çünkü yaklaşêr sizin vakıdınız, siz lääzım olacek dönäsiniz geeri Türkiye devletinä. Zaman hayırlı olsun. Evet, öncelikle beni ekranınız vasıtasıyla bütün gagauz kardeşlerimize, soydaşlarımıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum, ev sahipliğiniz için. Evet, belirttiğiniz gibi, burada başkonsolosluğu kurduk. 3,5 yıl içerisinde yerleştirdik. Artık görevimin sonuna geldim. Ay sonu, yani 31 Ağustos itibariyle artık buradaki görevimi sonlandırıp Ankara'ya döneceğim. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Sayın Hasan, yaklaşêr sonuna sizin çalışmak vakıdınız, nicä taa ileri söledim, Türkiyanın genel konsulu olarak Komratta. Lääzım çizgilemää, ani bu ilk diplomatik bölümü avtonomiyada. Bu yılın avgustun 27-sindä tamannanêr 3 yıl, nasıl çekettiniz bu uurda çalışmaa. Annatsanız, nasıl bu 3 yıl geçti? Neçinki siz Türkiyanın ilk konsulusunuz Komratta, çünkü siz burada bu diplomatik bölümdä işi koydunuz. Evet, aslında şöyle en baştan alayım kısaca. Benim için buraya atanmak sürpriz oldu. Ben o zaman Köstence'de başkonsolos yardımcısıydım, yani Romanya'da başkonsolos yardımcısıydım. Daha sonra burada başkonsolosluk açılacağını ben biliyordum. Yani Türkiye'nin burada bir başkonsolosluk açacağını biliyordum. Fakat bu görevin kime verileceği belli değildi. Bir gün ofiste otururken Köstence'de bir telefon aldım ve buraya başkonsolosluğu kurmak üzere görevlendirildiğimi öğrendim. Benim için sürpriz oldu ama hoş da bir sürpriz oldu. Ve 15 Mart 2020 tarihinde göreve başladım ben aslında. Zor bir dönemdi, biliyorsunuz, o zaman pandemi koşulları da devam ediyordu. Moldova'da karantina vardı, Türkiye'de karantina vardı, bütün dünyada karantina vardı. 15 Mart'ta Kişinev'e geldim, 16 Mart'ta Komrat'a geçtim. Burada başkonsolosluk olarak kullanılmak üzere bir bina kiralanmıştı. Orada bizim işçilerimiz binayı onarıyorlardı. İlk önce o işlerle uğraştık biz. Yani o binanın yapılması, ofise dönüştürülmesi, içinin donatılması, mobilyaları, bilgisayarları, sonra personel alınması, işte başkonsolosluğun kurulmasıyla ilgili idari işlemleri yaptık. Ama bunları pandemi koşullarına rağmen, onun getirdiği zorluklara rağmen yaptık ve çok kısa zamanda bitirerek 27 Ağustos 2020 tarihinde başkonsolosluğu hizmete açtık. Biliyorsunuz, başkonsolosluğun hizmete açılmasına bizim o zamanın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, o zamanın Moldova Dışişleri Bakanı Ţula ve İrina Hanım, İrina Vlah başkanımız geldi. Güzel de bir açılış yaptık ve hizmet vermeye başladık. Zaman içerisinde personel sayımızı oturttuk. Şimdi biz şu anda ben varım, bir yardımcım var, bir ataşe yardımcısı var. Gagauz Yeri'nden üç personelimiz var. Onlar da bizim en büyük destekçilerimiz. Onlar olmazsa biz zaten burada yapamayız işlerimizi. Yani bir 10 kişiyiz başkonsoloslukta. Şu anda her türlü başkonsolosluk işlemlerini, bir başkonsolosluğun yaptığı her türlü işlemi yapıyoruz. Gagauz soydaşlarımıza olduğu kadar vatandaşlarımıza da hizmet veriyoruz. Biliyorsunuz, biz sadece Gagauz Yeri'nden de sorumlu değiliz. Bize dokuz tane rayon bağlı, bütün Güney Moldova. Yani Ştefan Voda, Basarabeska, Çimişliya, Kauşen, Leova, Tarakliya ve Kahul da bizim sorumluluğumuz içerisinde. Tabii bizim için, benim için önemli, gurur verici olan şey şu. Ben bu başkonsolosluğu ilk ben kurdum, ben yerleştirdim. Yani o nedenle bu işi eğer başarabilmişsem ne mutlu bana. Bir ikinci gururumuz da şu. Komrat'taki biz tek muvazzaf başkonsolosuz. Yani Romencesi în exercițiu, bizde muvazzaf denir. Yani fahri değiliz. Yani biz tam yetkili başkonsolosluğuz. Her türlü konsolosluk işlemini yapabiliyoruz. Hem konsolosluk işlemini yaparak hizmet veriyoruz, hem de görev çevremizdeki yerlerle ekonomik, ticari ve kültürel ilişkilerin gelişmesine de elimizden geldiği kadar katkılarda bulunmaya çalışıyoruz. Tabii ben bu vesileyle başkonsolosluğumuzun kurulması sırasında bizlerden yardımlarını esirgemeyen, bizlere çok yardımcı olan Gagauz Yeri makamlarına, Gagauz Yeri halkına çok teşekkür ediyorum. Artık kendi sözünüzdä, Hasan Bey, sölediniz, ani sürpriz gibi sizä oldu gelmää burada, Komratta çalışmaa genel konsulluunda. Sürpriz, bu bir ii haber. Bezbelli, çoktan istärdiniz gelmää burayı, çalışmaa bizdä Gagauziyada. Evet, aslında şöyle, ben Moldova'ya yabancı biri değilim aslında. Çünkü 1996'dan 2001. yılına kadar Kişinev'de genç bir memur olarak çalışmıştım. O zaman idari ataşeydim ben. Çok iyi hatırlıyorum, gene böyle bir Ağustos ayında Kişinev'den ayrılmıştım Türkiye'ye dönmek üzere. Hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Aradan 20 sene geçecek de ben tekrar Moldova'ya, ama bu sefer Gagauzya'ya geleceğim. Benim için hoş bir sürpriz oldu, güzel bir sürpriz oldu. Elbetki, çünkü kendi kardaşlarınıza geldiniz. Tabii ki. Yani ben burada şunu söyleyeyim, hiç yabancılık çekmedim. Yani kendi ana dilimde konuştum, kendi ana dilimde cevap aldım. İnsanlarla kendi ana dilimde hoş beş, güzel zamanlar geçirdim. Hem dä gagauzlara çok yardımcı oldunuz. Estağfurullah. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Keşke daha fazlasını yapabilseydim. Genel konsulluk Komratta bu bir ev, nereyi hepsi gagauzlar toplanêrlar. Herbiri burada var nasıl duysun kendisini nasıl evdä. Bu üç yılın içindä kapular açıktı nicä avtonomiyanın yaşayannarına, ölä dä bütündän Moldova devletin üülen tarafında yaşayan insannar için. Söleseniz, bu vakıdın içindä kim hem angı yardım verdiniz bizim, söleyecez, Gagauziyanın yaşayannarına, ne soy soruşlarlan onnar sizä danıştılar, hem dä hepsini mi uydu çözmää? Evet, şimdi bizim tabii başkonsolosluk olarak hizmet ettiğimiz en büyük topluluk Gagauz soydaşlarımız. En çok onlara hizmet veriyoruz. Birçok alanda. Şimdi gelir gelmez şöyle bir konsolosluk işlemlerini bir tarafa bırakayım. Öncelikle burada tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı bir sürü başlamış projeler, hizmetler var. Onların geliştirilmesi yönünde neler yapabiliriz diye düşündük. Örneğin Komrat Devlet Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümü var. O bölümü geliştirebilmek için ne yapabiliriz diye düşündük. Ve orada okuyan öğrencileri biz Türkiye'de Yükseköğretim Kurulu'nun Türkiye Bursları programına dahil ettik. Ve orada başarılı olan öğrencilere şimdi Türkiye'de Yükseköğretim Kurulu aylık burs veriyor. Yani bunu bir örnek olarak söylüyorum. Yani birçok alana el attık. Eğitim alanında da, kültür alanında da, örneğin GRT ile de çok yakın ilişkilerimiz oldu. GRT ile Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, TRT arasındaki ilişkiler epey bir zamandır kesintiye uğramıştı pandeminin de etkisiyle. Bunu bir kere mutlaka canlandırmamız gerekiyordu. Siz de daha iyi içinde yaşıyorsunuz, biliyorsunuz. Bunu başardık. GRT ile TRT'nin yeniden temas kurmasını, işbirliği yapmasını sağladık. İşte bunu hizmet içi eğitimle başladık. Galiba önümüzdeki hafta yeni bir kurs programı daha başlıyor TRT ile. TRT'den ayrıca Gagauz Radyo Televizyon Kurumu'nun ekipman ihtiyacının da karşılamasını bekliyoruz. Onun da ilk adımları atıldı. Öncelikle o radyo antenlerinin ile ilgili bazı teknik işlemler yapılacak. Tabii bu Ben artık, nasıl söylenir, buzu kırdım. İlk şeyi yaptım, ilk temeli attım. Bundan sonra artık devamı gelecektir. Hani biz istesek de istemesek de bu ilişkiler devam edecektir. Ben hani bunu da başarabilmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Bizim en çok konsolosluk işleminde yaptığımız şeyler Gagauz soydaşlarımıza vize vermek. Bunlar turistik vizelerden bahsetmiyoruz tabii. Bunlar aile birleşmesi. Biliyorsunuz, Türkiye ile de çok sıkı aile bağları var. Türk vatandaşlarıyla evli Gagauz kardeşlerimiz var. Bu evliliklerden işte çocuklar oluyor, boşanmalar maalesef bunlar oluyor. Yani çok çeşitli nüfus işlemleri oluyor. Onları yapıyoruz. Onların bir takım belgelere ihtiyaçları oluyor. Evlenme belgesidir, doğum belgesidir, ölüm belgesidir. Onları yapıyoruz. Türkiye'ye öğrenim görmeye giden öğrenciler var, Gagauz öğrenciler var. Onlara vizelerini veriyoruz. Aynı şekilde biz bazı ihtiyaç sahibi, burada tedavi olanağı olmayan, hani siz ilaçlama diyorsunuz, ilaçlaması burada yapılamayan Gagauz kardeşlerimizin Türkiye'de, Türkiye'ye gidiyorlar hastanelere. Onların vize işlemlerini yapıyoruz. Onların, yani Gagauz Yeri Başkanlığı bizden yazıyla talep ederse, onların yazışmalarını yapıyoruz. Bunlar yani Gagauzlara verdiğimiz hizmetler. Kongaz'daki bizim lisemizi biliyorsunuz. O liseyle ilgili çalışmalarımız var. Oradaki öğretmenlerimizle sık sık bir araya geliyoruz. Daha fazlasını nasıl yapabiliriz diye, son 3 yıllık dönemde o okul çok saygın bir okul haline geldi. Birçok, ben biliyorum, birçok Moldova'daki okullar öğrenci bulamazken bizim Kongaz'daki lisemiz seçerek öğrenci alıyor. Çok başarılı bir okul haline geldi. Onu daha başarılı kılabilmek için neler yaparız diye düşünüyoruz. Bir başka konu da Atatürk Kütüphanesi, Yunus Emre Enstitüsü'ne bağlı. Yunus Emre Enstitüsü'nün burada ayrı bir kültür merkezi haline dönüştürülmesi için bizim Türkiye parlamentosundaki protokolün onaylanması gerekiyordu. Orada onaylandı. Onda bizim parlamento başkanımız Mustafa Şentop buraya geldiği zaman söylemiştik. O eksikliğimiz de giderildi. Bu demektir ki yakında Kişinev'de bir Yunus Emre Türk Kültür Merkezi olacak. Komrat'ta da bir Yunus Emre Kültür Merkezi olacak. Bunlar kendi başlarına çalışabilecek hale gelecekler. Komrat Devlet Üniversitesi'ndeki Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün artık kendi kendini yönetebilir, kendi kendini geliştirebilir hale gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Onun için de Türkiye'de master yapmak için buradan öğrenciler göndermeye, oradaki öğrencilerimizi işte Erasmus programında buraya getirmeye, buradakileri oraya götürmeye çalışıyoruz. Şu anda 18 tane Gagavuzya'dan Komrat Devlet Üniversitesi'nden öğrenci Türkiye'deki değişik üniversitelerde Erasmus programı içinde ya staj yapıyorlar ya da öğrenim görüyorlar. 6 aylık programlara gidenler var, 2 aylık programlara gidenler var. Bunların sayısını artıracağız. Şu anda Komrat Devlet Üniversitesi'nin Türkiye'deki 19 üniversiteyle ilişkisi var. Bizim Komrat Devlet Üniversitesi'nin dış ilişkiler koordinatörlüğünde bizim öğretmenlerimizden biri üstlenmiş durumda. Onun sayısını daha da arttıracağız. Sevindirici bir haber, bir öğrenci kardeşimiz yüksek lisans, master için Türkiye'ye gidecek ve dönecek. Döndüğü zaman da artık burada Gagauz ve Türk Dili katedrasında artık kendisi ders verecek. Böyle böyle orada kadroları yetiştirmeye çalışıyoruz ki, yani her zaman bizim öğretmenlerimize gerek kalmadan orası artık kendi kendini götürsün. Hem Türkçenin gelişmesine katkıda bulunsun, hem de Gagauz dilinin korunmasına katkıda bulunsun. Bu arada o öğretmenlerimizi de yönlendiriyoruz. Sadece okulda ders vermekle kalmasınlar. İşte Atatürk Kütüphanesi'nde veya üniversitede veya isteyen olursa okullarda, o okullara bizzat giderek Türkçe kursları düzenliyoruz. Bu tip çalışmalarımız var. Bunların bir kısmı sadece. Bizim konsolosluğumuzun açılmasından sonra Gagauz kardeşlerimiz artık Kişinev'e kadar gitmek zorunda kalmıyorlar. En büyük özellik bu zaten. Yani örneğin Vulkaneş'teki bir Gagauz kardeşimizin gidip vize almak için Kişinev'e gitmesi, onun orada 2 gün geçirmesi anlamına geliyordu. Hem zaman kaybediyordu, hem para olarak kaybediyordu. Artık biz başkonsolosluk olarak hepinize daha yakınız. En büyük şey bu. Yani tabii şeyleri saymıyorum bile. Hastanelere yaptığımız yardımlar var. Örneğin işte bu X-ray, röntgen cihazları, bir tanesini Komrat'a, bir tanesini Çadır-Lunga'ya. TİKA'nın çalışmaları devam ediyor. Bu Recep Tayyip Erdoğan, o kolej ayrı bir konu zaten. Artık bunları çok bildiğiniz için, çok da zamanınızı almamak için tek tek saymıyorum. Genel konsulun açılması Komratta pek lääzımnıydı, çünkü soţial, kultur hem ekonomika baalantıları gagauz hem Türkiyanın kardaşlık halkların aralarında üüsek uura etiştilär. Bu pek sevindirer herbir Gagauziyanın yaşayanını, bu sırada sayêrım, ani Türkiyanın da. Sanêrım, ani ileri dooru da bu baalantılar sıkı olaceklar gagauzların hem türklerin aralarında. Genel konsulluu Komratta ileri dooru da yardımcı olacek gagauzların dilini hem dä kulturasını ilerletmää, hep ölä Gagauziyanın hem Moldovanın üülen tarafında ekonomikayı geliştirmää. Ne bu üzerä söleyeceniz? Evet, işte demin de anlatmaya çalıştığım şeyler bunlar. İşte bizim hizmet ağımızın en büyük kısmını Gagauz soydaşlarımıza yaptığımız çalışmalar oluşturuyor. İşte onların en büyük hacimli kısmı, biz Gagauz kardeşlerimizin kendi dillerini, kendi kültürlerini yaşatmalarına nasıl katkıda bulunabiliriz? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Bu yönde çalışmalarımız var. Tabii onu biz başkonsolosluk olarak tek başımıza yapmıyoruz. TİKA'mız var, biliyorsunuz. Kişinev Büyükelçiliğimiz var. Onun içindeki eğitim müşavirliğimiz var. Yunus Emre Enstitüsü, Atatürk Kütüphanesi var. Hep beraber bir ekip halinde bunun için çalışıyoruz. Şimdi demin de söyledim, en büyük işlem şey, Kongaz Süleyman Demirel Türk Moldovan Lisesi. 1999 yılından beri çalışıyor. Şu anda 160 öğrencisi var. Çok da başarılı bir okul. Bu okulun başarısını daha da yüksek kılmak için sürekli çalışıyoruz. Öğretmen kadrolarında eksiklik olmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda 10 tane öğretmen var orada, biri müdür olmak üzere. Bu devam edecek. Bu okulu bitiren öğrenciler çok iyi öğrenciler oluyorlar. Hem Türkiye'de hem de Moldova'da çok başarılı oluyorlar. Bu okulun başarısının azalmaması, aksine artması için elimizden geleni yapıyoruz. Bir de bu okuldan bitiren veya işte diğer liselerden bitiren arkadaşlarımızın da bu Komrat'taki Türk Dili ve Edebiyatı, üniversitedeki Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne de yönlendirmeye çalışıyoruz onları. Bize soruyorlar, yani ben Türk Dili ve Edebiyatı bölümü bitirirsem ne yapacağım, ne olabilir ki diyorlar. Biz de diyoruz ki, Türk dili bilmek 350 milyonluk bir Türk dünyasına açılmak demektir. Eğer çok başarılı bir öğrenci olursanız, öğreniminizi Türkiye'de devam edebilirsiniz. Burada, eğer, çok önemli bu, Moldova devlet dilinde öğrenirseniz tercümanlık yapabilirsiniz. Örneğin bizim üç tane çalışanımız var. Bunlardan iki tanesi çok iyi Türkçe ve Romence bilen arkadaşlarımız. Bizim gibi devlet kuruluşlarında çalışabilirsiniz. Veya akademik kariyer yapıp o Türk Dili ve Edebiyatı bölümünün daha da kuvvetlenmesine katkıda bulunabilirsiniz. Yani şu anda Türkiye ile Moldova stratejik ortak. Stratejik ortak demek her alanda işbirliği yapmak demek. Bunların içerisinde ekonomi ve ticaret de var. Dolayısıyla siz çok iyi Türkçe, çok iyi Moldovanca Rusçayı zaten biliyorsunuz, kendi ana diliniz zaten. Bunları da bilirseniz o okuldan bitirdiğinizde aslında biraz etrafınıza dikkatli bakarsanız çok geniş bir iş alanı açıldığını görürsünüz. Ve bunları söyleyerek buradaki öğrencileri yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu Recep Tayyip Erdoğan Koleji, biliyorsunuz, TİKA onun inşaatını bitirdi artık. O inşaat bitti. Orada yapacak pek bir şey kalmadı. Onun Türkiye ile Moldova Eğitim Bakanlıkları arasında bir protokol imzalanması gerekiyor. O protokolde de okulun statüsü, hangi alanlarda çalışacağı, nasıl çalışacağı, işte hangi taraftan kaç öğretmen olacağı gibi bu şeyleri ortaya koyan bir protokol imzalanması gerekiyor. Onunla ilgili çalışmaları Kişinev Büyükelçiliğimiz, Türkiye Eğitim Bakanlığı ve Moldova Eğitim Bakanlığı şu anda devam ettiriyorlar. O protokol imzalandıktan sonra çok kısa zamanda o okul da açılacaktır. O okul sadece Gagavuzya'ya değil, bütün Güney Moldova'ya hizmet edecek. Orada sadece Gagauzlar değil, Moldovalılar da okuyacaklar. O okul Kongaz'daki gibi hem Türk tarafı hem de Moldova tarafından ortak yönetilecek bir okul. Çok da modern bir okul. İçinde tam 26 tane derslik var. Yeni, son teknolojiyle donatılmış bir okul. O çok önemli bir proje Gagauzya'nın ve Güney Moldova'nın geleceği için. Bir de TİKA'nın yaptığı bir proje var. Onu da sizle beraber yaptılar. Bu tabii çocukların Gagauz dilini öğrenmeleri için çok önemli. Hani her ailede maalesef konuşulmuyor Gagauzca, Rusça konuşuluyor. Ama o çizgi filmlerin Gagauzca dublaj yapılması çok önemli bir proje. Ben ona çok önem veriyorum. Bu vesileyle TİKA'ya da teşekkür ediyorum böyle bir projeyi yaptığı için. Umarım bunun devamı da gelir. Bunun devamı gelirse o zaman tabii Gagauz dilinin yaşatılması çok daha kolay olur. Ben hani Gagauzcanın kaybolacağını hiç düşünmüyorum. Öyle bir şey artık bu saatten sonra olmaz. Hele bu ilişkiler böyle sıkı devam ettikçe hiç olmayacak. Şimdi TRT ile olan işbirliği de eğer gelişirse TRT ile bir program değişimi de yapabileceksiniz. Dolayısıyla yani biz başkonsolosluk olarak, büyükelçilik olarak, TİKA olarak, Yunus Emre olarak bu alanlarda sizin yanınızda hep olmaya devam edeceğiz. Saa olun. Gagauziya pek büük yardım duyêr Türkiye devletindän soruşlardan, angıları baalı infrastrukturaylan, üüretim hem saalıı koruma sferaların ilerlemelerinnän. Bu uurda Gagauziya bekleer Türkiyenin investorlarını da, angıları eni iş erlerini regionumuzda açaceklar. Bän sanêrım, ani siz dä yardımcı olacınız bu soruşta, çünkü biz bekleeriz, gelsin bizä iş adamnarı, açsınnar bizdä eni iş erlerini. Çünkü bizim insan büünkü gün lääzım çalışsın da gitmesin uzak başka sınır devletlerinä kazanmaa, bakmaa kendi uşaklarına. Evet, en önemli konu aslında bu. Şimdi en zor ilerlenebilen, en zor mesafe alınan konu bu ekonomik işbirliği konusu. Tabii şimdi bizde bir laf var, paranın dini yok, paranın imanı yok. Para ancak para kazanılacağı yere gidiyor. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz tabii. Buradaki iş adamlarımızı Moldova'da yatırım yapmaya ve Gagauzya'da yatırım yapmaya. Tabii bu biraz konjonktür meselesi de. Çünkü en ufak bir endişe gördüğü zaman para kaçıyor oradan. Mesela işte Ukrayna savaşı, bölgedeki o savaş insanları ürkütebiliyor. Ama buna rağmen Türkiye Moldova ticaretinde çok önemli yer alıyor. Beşinci ticaret ortağı Moldova'nın. Onun da mutlaka tabii Gagauzya'ya faydası var. Yani buradan, Gagauzya'dan tarım ürünleri Türkiye'ye gidiyor. Türkiye'den bir sürü mal buraya geliyor. Buradaki insanlardan hala Türkiye'de çalışanlar çok fazla. Turizm ilişkileri çok fazla. Şimdi bunun tabii geliştirilebilmesi için bazı şeyler gerekiyor. Örneyin, Moldovanın Avrupa Birliinä dooru gitmesi, Avrupa Birlii ile entegrasyona çalışması eni bir perspektif veriyor. Şimdi bu perspektiften yararlanarak buraya Türk iş adamlarının gelmesi daha kolay olabilecek. Bölgesel işbirlikleri de yapılabilir. Örneyin, Romanya'da çok güçlü bir Türk iş adamları topluluğu var. Romanya hemen burnumuzun dibinde. Dolayısıyla bu da yapılabilir. Gagauzya'nın ekonomik forumlarına biz de katıldık. Oraya iş adamlarımızın katılması için elimizden geleni yaptık. Biliyorsunuz, Türkiye inşaat sektöründe çok kuvvetli. Komrat çevre yolunu bir Türk firması yaptı. Onur İnşaat bitirdi. Benzer projeleri eğer Moldovalılarla ortak geliştirebilirsek niye olmasın, devamı gelebilir. Ben bir iki tane proje biliyorum, iş adamları başlayacak. Bir müteahhitlik firması Eylül'de örneğin bir blok apartman inşaatına başlayacak. Bunun devamı gelecektir ama bunun için bazı koşulların oluşması gerekiyor. Yani buraya gelecek iş adamının buranın hukuki yapısına, mahkemelerine güvenmesi gerekiyor. Yani parasını getirdiği zaman o yaptığı yatırım karşısında bazı hukuk garantilerinin olmasını istiyor. Yani o yüzden Gagauzlara da bazı şeyler düşüyor. Onları ikna etmeleri gerekiyor. Onlara güvence vermeleri gerekiyor. Onları buraya gelmeleri konusunda teşvik etmeleri gerekiyor. Yani onlara yaptıkları sunumlara dikkat etmeleri gerekiyor. Nitekim bu 3,5 yıl içerisinde en büyük, mesela Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı heyeti geldi buraya, İstanbul Avcılar geldi, Çanakkale geldi. Yani sayamayacağım bir sürü belediye heyeti geldi ve bunların içerisinde bir sürü de iş adamı vardı. İşte bunlara yapılan tanıtımlara çok dikkat etmek gerekiyor. Onların güncel olması gerekiyor. İnternet sitelerinin güncel olması gerekiyor. Ve bunları dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Yani sadece o toplantı yaptık, bitti, o şekilde kalmaması gerekiyor. Biz de tabii ki başkonsoloslukta bize de soruluyor. Biz de elimizden geldiği kadar iş adamlarımıza anlatmaya çalışıyoruz buradaki mevcut durumları. Ama en büyük şey, tanıtım faaliyetini sizin yapmanız gerekiyor. Yani Gagauz'da, buradaki iş adamlarının, buradaki iş adamları kuruluşlarının yapması gerekiyor. İşte Moldova makamlarıyla entegre bir şekilde bunların yapılması gerekiyor. Bugün Kişinev'de birçok büyük Türk şirketi var aslında. Onları buraya doğru çekebilmek gerekiyor. 30 yıldan zeedä avtonomiya pek çok yardım Türkiyedän, kardaşlarımızdan kabletti hem dä kableder büünkü günnerdä. Zamandaşta Gagauziyada bir en büük proekt sayılêr bu industrial kolledji, angısı taşıyacek Türkiye devletin prezidentin Recep Tayyip Erdoganın adını. Artık, sayın Hasan, siz annattınız derindän, ama istedim sormaa, bu yıl çekedecek mi çalışmaa bu üürenmäk okulu? Sevindirecez mi bizim, söleyecez, genç olannarı, angıları düşünerlär gitmää üürenmää bu kolledjä? Gerçeği söylemek gerekirse, bu yıl zor. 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 Zaten şu anda kayıtlar başladı bile okullara. Şimdi bina bitti. Bina bitti ama esas yapılması gereken en önemli iş o okulun statüsüyle ilgili protokolün imzalanması. O protokolün de bir an önce imzalanması için hızlı bir şekilde hem büyükelçilik çalışıyor. Burada hem Büyükelçilik, hem Moldova Eğitim Bakanlığı, hem de Türk Eğitim Bakanlığı çok hızlı bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Biz hazırız Türkiye tarafı olarak bir an önce bu protokolü imzalamaya. Bu protokol ne kadar çabuk imzalanırsa o kolej de o kadar çabuk açılacak demektir. Burada biz elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde hareket ederek Moldova Eğitim Bakanlığı ile beraber imzalamak üzere girişimlerimizi sürdürüyoruz. Bunu da Büyükelçilik yapıyor. bir an önce, çok vakit kaybetmeden, hızlı bir şekilde yol alarak o okulun bir an önce açılmasını biz de çok istiyoruz. Artık burada lääzım çizgilemää, ani Komrat kasabasında yaşlı insannarın evi hep taşıyêr Recep Tayyip Erdoğan adını. Evet. Bizdä büün vakıt etişmeyecek sıralamaa o işleri, o yardımnarı, angılarını kablederiz Türkiyedän, türk kardaşlarımızdan. Gagauziya ileri dooru da hazır dostluk köprü gibi olmaa Türkiyenin hem Moldovanın aralarında. Evet. Nasıldı sizä Gagauziyada çalışmaa bu 3,5 yıl? Annatsanız. Evet, şimdi çok kolaydı, onu söyleyeyim. Yani ne bakımdan kolaydı? Çünkü ben burada 3,5 yılda sadece Türkçe konuştum. Kendi ana dilimde konuştum. Bir kere bu benim için bulunmaz bir nimet. Yani hiç kimseye ihtiyaç duymadan, hiçbir tercümana gerek kalmadan burada kendi insanlarımla konuşmak. Ben, belki biliyorsunuz, üç dönem, 12,5 yıl Romanya'da çalıştım. Kişinöv'da da bir çalıştım. Yani hani ana dilime yakın Romence de konuşurum. Ama burada hiç gerek yok, kalmadı. Neredeyse Romenceyi unutacaktım. O kadar Gagauzça konuştum, Türkçe konuştum. Bu benim için bir kere çok büyük bir mutluluk. Yani bu insanlarla doğrudan konuşabilmek hakikaten çok önemli. Onun rahatlığını bir kere ben burada yaşadım. Bir kere çok şey öğrendim Gagauzlardan. Yani, kendi dilimizin aslında ne kadar temiz, ne kadar cana yakın bir dil olduğunu da öğrenmiş oldum. Hani hep diyorsunuz ya siz, biz sizden çok şey öğreneceğiz. Olabilir ama biz de sizden çok şey öğreniyoruz. Sayın Hasan, ne var nasıl söleyäsiniz bütündän gagauzlar için? Nesoy biz kalacez sizin aklınızda? Çok güzel anılar kalacak bana. Onu söyleyebilirim. Bir kere her şeyden önce burada kurucu bir başkonsolos olarak Gagauziyada görev yapmış olmak başlı başına bir gurur, hodulluk sizin dediğiniz gibi. Bir kere onun gururunu ben yaşıyorum. O benimle beraber çok büyük bir hatıra kalacak. Eminim Gagauziyadaki insanlar, yaşayan insanlar da bizi hatırlayacak. Yani ilk kuran kişi olarak. Burada çok güzel dostluklarım oldu benim. Çok insan tanıdım. Onlarla çok şey paylaştık. Umarım bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğiz. Ben Ankara'da olacağım. Yani yaşadığım sürece eğer bir şey yapabiliyorsam Gagauzlara, yapmaya da devam edeceğim. Onu hemen söyleyeyim. Buradaki insanların cana yakınlığı, samimiyeti beni son derece etkiledi. Yani zor da esasında bir başkonsolosluğu sıfırdan kurmak, o hale getirmek, işte çalışır hale getirmek. Ama burada kendi insanlarım arasında olduğum için o zorluğu çok kolay aştım. Hiç yabancılık da çekmedim. O zorluklar zaman zaman oldu ama ertesi gün hepsini unuttum. Ve buradan güzel hatıralarla ayrılacağım. Çok saa olun. Siz, elbetki, döneceniz kendi devletinizä, Türkiyeyä. Sizin erinizä Türkiyeyä yollanacek başka baş konsulu. Ne isteersiniz sölemää büün o kişiyä? Ne isteersiniz adama? Evet, şimdi benim yerime Adnan Hayal adında bir arkadaşımız gelecek. 15 Eylül'de göreve başlayacak. Ben elimden geldiği kadar yeni gelen başkonsolos arkadaşımıza bir temel bırakmaya çalıştım. Yani artık o arkadaşımız Amerika'yı yeniden bulmayacak. Tekerleği yeniden bulmayacak. Bir temel var. Artık o temelin üzerine yürüyüp benim yapamadıklarımı benden daha iyi yapacaktır. Ondan hiç şüphe etmiyorum ben. Kendisini de tanıyorum. Çalışkan bir insandır, gayretli olacaktır, onu da biliyorum. Yani benim eksik bıraktığımı, benim yapmaya zaman bulamadığımı o tamamlayacak, çok daha ileri götürecektir. Ondan hiç şüphe etmiyorum. Sizin de şüpheniz olmasın. Yani Türkiye burada kim olursa olsun, ben olayım, başka biri olsun, hiç önemli değil. Gagauzların yanında yer almaya, şartlar ne olursa olsun, elinden geldiği kadar Gagauzları desteklemeye devam edecektir. 3,5 yıl bu diil az vakıt ta, diil çok vakıt ta. Ama siz nesoy nasaatları vereceniz mi büün bizim genç avtonomiyanın yaşayannarına? Evet. Gençlerä çok önemli nasihatlarım var. Şimdi gençler yaşadığımız bu zamanı çok iyi okusunlar. Etraf, bir sürü olaylar oluyor. Şimdi bir dijital çağ yaşıyoruz, internet çağı, teknoloji çağı yaşıyoruz. Moldova 32 senede çok değişti. Şimdi ben 1996'da da geldim. O zamanki Moldova'yı da biliyorum, şimdiki Moldova'yı da biliyorum. Şimdi işin politik tarafını bir tarafa bırakalım. Ama şunu görüyorum ben, bugün Kişinev'e gittiğiniz zaman Moldovalı gençlerin eskisi kadar Rusça konuşmadıklarını görüyorum. Hatta öğrenmediklerini görüyorum. Yani sınıf geçecek kadar, lisede imtihana girecek, o kadar öğreniyor, daha fazla öğrenmiyor ve kullanmıyor. Şimdi ister hoşumuza gitsin, ister gitmesin, bu ülkenin resmi dili Moldovanca, yani Rumence. Gençler, bu dili öğrenin. Yani siz nasıl Rusça konuşunca Rus olmadıysanız, Romence konuşunca da Romen olmayacaksınız. Gagauz kalmaya devam edeceksiniz. Dolayısıyla eğer Romence öğrenirseniz siz Moldovan vatandaşısınız. Bu Moldova'nın iyi vatandaşlarısınız. Bu ülkenin vatandaşlarısınız. Burada yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu dili öğrenin ve bu ülkenin politik hayatından, sosyal hayatından, kültürel hayatından alabildiğiniz kadar pay alın. Bu ülkeye hizmet edin. Zaten şimdi siz 1992. yılda Moldova kurulurken ne dediniz? Biz, dediniz, Moldova ile beraber gideceğiz. Moldova ile beraber gideceğinize göre bunun lazım gelen şeyleri yapmanız lazım. Bir de ikinci söyleyeceğim çok önemli şey, gagauzca konuşmaktan sakın utanmayın. Elbetki, çünkü bu bizim ana dilimiz. Evet. Sakın utanmayın. Gagauzca konuşun. Biz gagauzca duyduğumuz zaman çok seviniyoruz. Özellikle sizleri gagauzca konuşurken duymak, görmek istiyoruz. Yani bunu sizden çok biz istiyoruz. Dolayısıyla gençlerden benim ricam, yani evinizde konuşun. Bizlerle konuşun. Öğrenmeye çalışın, öğretmeye çalışın. Yani kendi ana dilinizden utanmayın. Yani ben gagauzum, gagauz kalacağım, bu şarkıda kalmasın. O şarkı çok güzel bir şarkı ama orada kalmasın. Her şeyinizde gagauz olun, dilinizde de gagauz olun. Davranışlarınızda da gagauz olun. Gagauzcayı hiçbir zaman unutmayın, konuşun, yaşatın. Yani sade köyde değil. Ben Komrat'taki örneğin bir kafeye gittiğimde de gençlerin gagauzca konuştuğunu görmeyi çok isterdim. Gagauz duudum, gagauz da ölecäm. Gagauz da ölecäm. Evet. Ha, ben de kendimi bir gagauz olarak görüyorum. Çünkü aynı kandanız, aynı candanız. Dolayısıyla ben hiçbir zaman ben de gagauzum demekten çekinmem. Bütün gagauz halkın adından götürünüz bizdän, Gagauziyanın yaşayannarın adından büük selemneri hem dä çok saa ol laflarını büük yardımnar için Türkiye devletin öndercilerinä, insannarına hem dä taa çok asirlär bizim devletlerin aralarında baalantılar sade kavileşsinnär. Evet, inşallah kavileşecek. Biz de burada tek başkonsolosluk olarak sizlerle beraber yakından çalışmaya devam edeceğiz. Bizim programamız yaklaştı sonuna. Çok saa olun. Taa bir şey söleyecäm, Sayın Hasan, ani buldunuz vakıt, geldiniz, derindän annattınız Komratta genel konsulun çalışması için. Allah baaşlasın sizä saalık, uzun ömür. Hepsi neetlär, angıları isteersiniz, çıksınnar. Allah yardım etsin dä sizä aslaya çıksınnar. Hem dä biläsiniz, ani biz herzaman sizi bekleeriz Gagauziyada. Çok teşekkür ederim. Ben buradan gidiyorum ama kalbimin yarısını da burada bırakıyorum, emin olun. Saa olun. Siz de saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayanı, isteerim taa bir şey sölemää, büün bizdä studiyada bulundu Türkiyenin baş konsulu Komratta Sayın Hasan Akdogan. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelin buluşmadan, kalın GRT kanalında.